Aphrangsi J.I. Kathar alam abangke neli ningje-o kengtungte alangli inut IAS retired, neli alangliphan personally, neli alangliphan respect labangke. Neli non ASDC along le dokok pusitame neli alangliphan respect. Sitame non ilitum chejong dam mare nangji pu alam ave. Alangli abangke alongtin sitame statement kipidun abangke ilitum Karbi a-sentiment pen keparlin rong titi alangli. Kedamtang Dudu Colony along election, sorry, eviction sitame dolo, labangke mesenlo pusi anuttin ta chorodunlo, angton social organization, political party atum sitame support lo, eviction do nangji pu hala political alam abang pathe nangnelo pusitame halaso eviction ta alangli ke khamphedun do. Lason thakthaksi alangli ke inut kethekser pulo tangte kethekser atengsi do nangji, ilitum aphan bidi sori si nangpidun nangji. Lasi asontin amat sitame alangli keningjedun parlin phak titi. Je ilitum theklonglo kacharli neng ason ado ahok penang an kecharlidun nangji alangli penta. Sitame alangli abangke kedamtang asontin sitame eviction along sitame parlin un phai chekroidunde puji. Ba komane akhei aphan sitame lake STH pi nangji. Lapen ako dothulang kechengsi ke alanglitum amahang kepathek abangke itum Karbi pusi kepathe. Sitame Karbi kali non abangke Karbi pen kap thu-et si non abangke tribal to choklo, isi a-context abangke lake kalanglo tribal pen ilitum dorap-et nangji. Labang tribal hijan an abang ilitum chinghon nangji. Sitame non abangke alangli lo-an lo alangli mane kachepahaiji aphan lone mate hala ari kangthak ketok kangtung ong polone chininedetlo sitame non abangke Adivasi atum aphan sitame alangli abangke special alangli mane ilitum pen a-status isivet si alanglitum aphan ta kehok. Jo lason do, lapen alangli abangke Meghalaya border alam pusitame alangli give and take along abangke laso comment alangli thangta ave. Chomang atum aphan ta dak kedo 1951 pen aphrang kedo atum aphan an abang ilitum ke lake ilitum ta alanglitum aphan jakong pinangji pu kali sitame alanglitum ta nang kedodunji a-right do, labang an ke choklo sitame alangli abangke Karbi aphan tengnedet si abat si kopi pusi inghon damaret ma. Ne halabang matha thekthedetlo. Lapen non parnisi abangke Kuki atum Manipur pen nangkekat, nangkebe, dak nangkevang, halatum aphan sitame pangtheksi alanglitum aphan relief camp binangji pu. Labangke munthi parsik nangji, labangke matha thumemelo, akehai J.I. Kathar tong Kuki atum aphan kehang ra dak vangvoi. Mo next election ahut abangke nephan vote nangjokvoi pu tong kachohang thurong ma. Lata matha memelo. Lasi alangli abang lahai comment abang non ason ahut abangke alangli pidundedet nangpo. To, jat non kechokche ason an abangke party ano jongnon, ruling government ano jongnon. Sitame alangli political benefit aphan alangli parjonjon parpan abang klem nangne. Lalo, la neli ahin pen J.I. Kathar alam abangke neli la-ansi ningje chotji, abat ta ningje ta ingtungtelo. Lapen jasemet pet abangke ilitum along influx, non ason tribal chot kalilo. Tribal, non-tribal atum sitame influx abang ilitum along Karbi Anglong along nangpatpiklo. Ilitum ato nole dam ta phere meme. Phere meme pu abangke ilitum se non Kheroni alam pudam ma. Kheroni pusitame la Kheroni la isi part abang thuke non la Kheroni Chariali pen Hawaipur Mailu Lamsakhang laso malom thuke Karbi arong ke tinte pin, Karbi Anglong pu tin masi tintedetlo. Latum kopi pusi nangdolong poplo. Nangkedolong pop pu abangke lake non a-government pu aphan kali, ha kecheng pen sitame ilitum check and balance abang avedetlo. Checheck chedetlo. La isonlo. Lapen non ma Diphu ahithi along langsinang ilitum. Diphu ahithi along sitame ilitum ajo jirlo pirlo le damnon bang keche kebe atumsi plenghetlo. Pulo tangte ilitum abangke aron ta do je la Karbi pen mate inglong aso pen akaprek akhei aphan abangke mate non-tribal atum aphan ilitum longle kejor ke aphi alamlo, ilitum lease anta pilongle. Lease anta pilongle pulo tangte dak pana building kangtui kangtui. Pana building kangtui, labangke kopi pusi latum pana crore crore ahem kimhaidetlo. Lalo pulo tangte kechokche abangke emena atumsi kechokche. Latum aphan nangli langdamnon, lease enji, komane a-Karbi amen pen lease enji, laso a-Karbi abangsi komane Glass Corner aphan puji, komane Komol Jain, mane Sri Mongol, mane halaso Jain he, hala he. Oh. Pankaj Jain, jo, lahai atum ta lason jo. Athak ke kepaklangji ke Karbi lo. Sitame alongle ahemphu ke lake non-tribal lake. Ilitum labang chere nangji. Non ason ilitum Kaphere meme ason dopik, athema longle patta pi longle patta me latum longle che-ot krai, longle patta che-ot krai. Longle patta che-ot krai pulo tangte lake kechokche ke komatlo, ridam ra nangnelo lake. Circle office along pensi nangkechokche lake. Mondol, SK, ARO latum chelangpet pen patta kipi ajoine si latum patta kedo mati. Jongsi patta latum a-fake patta pulote nepnon, inquiry non, nepnon, latum jail ta beng nangji. A patta le withdraw chot nangji kali. Jail ta beng nangji lahai atum aphan. Latum aphan komatsi patta kipi ma laso mondol SK ta nepsi latum aphan ta beng nangji. Lapen council along angton amat ke CEM amat ke langdun lap thekthelo. Lasi land and revenue abang ke jasemet pet land and revenue abang chelangdun nangji, komat aphansi patta ke-issue ma, komat aphansi lease kipi ma, lahai abang chelangdun nangji. Mate council atum ta ladak kacherap dokok ma, non tribal atum aphan patta kipi. Keplang keplang atum la, mate election ahut latum along poisa cho-endet, putong latum patta pi marat ma. Labang ta ilitum arju pasik nangji labang ta. Ilitum chelangdun nangji lahai. Lasi jasemet pet abang ke influx kekhangji pulote ilitum jongjung sitame ilitum mai ta kaita mane kachere mek-et do nangji, je non tribal atum ke hong Karbi Anglong pen angtan ke latum kedo athai si avelo, kachoklem athai si avelo. Karbi Anglong helo adim kethenei lo, inglong arit le choklemji ta do, hidi le choklemji ta do, along le dopiklang. Lasi abang ke amek nangbilorlo, ilitum labang cheredun nangji. Cheredun nangji, lapen organization ta ilitum along dopiklo, dopiklo to choklo, padonang, lasi anuttin organization ta amethang methang arpu chechini repsi kam cheklem nangpo. Non ason ilitum laso party, laso party pu abang ke chejong maret nangnelo, anuttin ta isi common isi